Malawi Today. Iwe iweyo Atupelewe, anthu sangakusatire chifukwa 1, sunagwirepo kasu. Iweyo sunagwirepo kasu, sumaziwa mtengo wa mafuta woyeza, sunasambirepo sopo wa bengende uja wa Naked uja. Iweyo sunasambirepo iwe, sunamangepo even khola la mbuzi, sunapiteko kumunda, sunaendepo pa public transport iweyo. Ifo yake zoyankhula ukumachulusa iweyo. Ndikuuze, zimene ukuganizazo si zimene Amalawi akuganiza. Amalawi akuyenda mavuto kwambiri, akuyenda mavuto kwambiri. Ningokupempha kuti uchepese zoyankhula. Kumatchula professor mmaspeech mwako si size yako yayi, ndiwe mwana kutalitali iwenso. Ife kwa ifeyo ndiwe uli kutali kwambiri. Ngati iweyo constituency yako inakukanika, mwana wa former president, china chilichonse unali nacho, koma chifukwa choti ukusoweka khalidwe, anthu akwanu anakukanika. Ndiye lero unyamuka kuti ndikukasaka mavoti. Kasakeni kaye ka mnyumba mwako, chifukwa level yako ineyo ndikukuona ngati iweyo utawimiranso ukansala, ukansala. Aprofessor aja usamatchule mspeech yako chifukwa anakulemekeza, anakupasa unduna, anakupasa kukhala running mate wawo. Lero ukuwukira. Ufusa nzako, ufusa nzako onse amene anawukira professor, wafuse, anathatha kati makatani akuchipatala. Kuti mawere awilirana, mawere awilirana. Akati mawere awilirana, zimatanthauza kuti anthuwo ndi banja limodzi ndipo akulimbana, kumenyana kapena kuvutitsana, kulimbirana zina zake. Ndiye mchichewa chimenechi chimaoneka chophweka kwambiri. Ndiye lero titambasula kuti kodi akamatanthauza kuti mawere awilirana amatanthauza chiyani? Ndakhala ndikunena ineyo Lebya Mvula kuchokera zaka zingapo zapitazo, zilumika zingapo zapitazo, kunena kuti chipani cha DPP muli mavuto adzaoneni, ndipo anthu ambiri amakana. Ndidanenanso mobwereza kunena kuti, komanso ndimanena mobwerezabwereza kunena kuti chipani chimenechi kutsogoloku chikutha, ndipo kutha kwake chikutha ngati makatani muja amanenera Bakili Muluzi. Anthu ena amakana. Wena anthu amene amakanawo lero tsopano abwera poyera ndi kuyamba kudzudzula chipani chawo chomwe. Nchifukwa ndinena kuti mawere awilirana. Tikamati mawere awilirana, tutanthauza kuti chipani cha DPP tsopano chikuona mavuto mazangazime. Aboni Kalindo akhala kuchiteteza chipani chimenechi kuchokera kalekale. Amtanyiwa akhala kuchiteteza chipani chimenechi kuchokera kalekale. Abakili Muluzi TV, ngakhala anamiwa, akhala kuchiteteza chipani chimenechi kuchokera kalekale. Koma ife timakuwuzani inu kunena kuti ngakhale mu chiteteza chipanichi kuti nchipani chabwino, ife timakana, timanena kuti si chipani chabwino ngakhale nchanu chomweno anthu inu. Pano takhala tikuona, tikumva uthenga umene Kalindo wayankhula komanso uthenga umene walembedwa pa social media ndi bungwe la CDEDI. Izi zikusonyeza poyera kunena kuti onse amene amamenyera ufulu chipani chimenechi ndi anthu osaganiza bwino, atulo, osalikonda dziko la Malawi. Njira ina, ndimafuna ndawuze anthu amenewa kunena kuti lero muzindikire kuti zimene amanena anzanu ngati ineyo Lebya Mvula, kuphatikizapo anthu ena, takhala tikulangiza chipani chimenechi, kuchidzudzulanso ndi zoyipa zake, inu mmachikira kumbuyo. Ndiye muona nthawi yatha patsopano, mufuna ngati muzisamba m'manja, kuyisambira m'manja chipanichi, kukhala ngati patsogolopa muzizanena kuti ayi, ife tidanena. Iyayi, kusamva kwa inu anthu ali uma amene simmalikonda dziko lanu. Dziko lathu akhala kuti tikadagwirizana kuchokera kumbuyo kuja, anthu oyankhulayankhula pa social media pano kulimbikitsa dziko lathu kuti ligwire ntchito mogwirizana, tisagwetse ulesi anthu, tisatenge kagulu kena kake kuti kazingolandira zinthu, ena nkumagwira ntchito dziko lomweli. Ayi, tigwirizane ngati dziko tonse, ligwire ntchito pamodzi, titukule pamodzi dzikoli. Dziko libweza lipena pake zaka 5 zapitazi. Koma vuto kukokerana. Inu a DPP mmaganiza kuti pomwe muzigwetsa ulesi Chakwera kapena muzigwetsa ulesi MCP kuti salamule bwino dzikoli, alephere. Koma taonani tsopano mavuto amene abwerawo. Mavuto abwerawo ena si MCP kapena sachakwera, ayi. Mavuto amene abwerawo ambiri abwera chifukwa cha DPP, komanso ndi amene amamenyera ufulu chipani cha DPP. Lero mwazindikira kunena kuti aya DPP akuchita zinthu mogona tulo, koma ife dakhala tikuwuzani kuti anthu awa si anthu amene akufuna kuti dziko litukuke. Koma inu lero mumanena kuti ayi, mwayesetsa kuwayankhulira DPP. Iye ayi, mutangovomereza kuti inuyo ku DPP ku mwaona kuti tsopano zanu zada, mwaona kuti DPP yo iluza masankho, mwaona kuti DPP palibe chiliyonse chingachitike mdzikomo, zisankho zakhala pafupi, ndipo mwazindikira, mwaonera patali. Panopo mufuna muzauza Malawi, mwapusitse, mukhale ngati kuti muli kumbuyo kwa Malawi. Ife sitivomera zimenezo. Inu munaononga kale dzikoli, Akalindo munaononga kale dzikoli, Amtanyiwa munaononga kale dzikoli, Abakili Muluzi TV munaononga kale dzikoli, ngakhale Anamiwa munaononga kale dzikoli, kumauza Malawi kuti azikhala ndi ulesi, makamaka mbali ya ku Lomwe Belt, kuti azioneka ngati kuti ali mu nthawi ya DPP, kuti azilandira zaulere. Anthu aja pano njala ikuvuta chifukwa cha inu, kumauza kuti ayi, musapite mumakagwira zintchito zanu, boma lizikupatsani. Ndi omweno amene munachititsa ulesi kuti anthu asakalembetse kumwera, manene kuti ayi, MCP yabera kale mavoti. Kodi chisankho amabera anthu asanadziwike okayimira pa zisankho? Zimatheka zimenezo? Kubera kwa zisankho kumene mumabera inuyo a DPP ndinu a Boni Kalindo, mumabera mombuli chifukwa mugwiritsa ntchito Tipex. Kubera kwa masankho kumafuna kuwauza fundo anthu. Kubera kwa masankho kumafunika kuwauza fundo anthu zoti mudzachite kutsogolo, kwamemeza kuti kabwerani ku misonkhano yathu mudzamva fundo. Kumeneko ndi kubera kwa masankho, osati kubera kumene kwamagwiritsa ntchito Tipex kumene mmachita kwa kucha. Muna mmaganiza zimenezo kuti MCP idzaberanso choncho. Lero nchifukwa mmagwetsa ulesi anthu amene kuti azikhala ulesi. Ndiye lero musauza Malawi, Akalindo, kunena kuti ayi, ine ndinkakuwuzani. No, ife ndi amene timanena chilungamo. Timanena kuti mukamachotsa anthu ku DPP chipani chanu chitha. Mukamathamangitsa china Kennedy Msonda wa, chipani chitha. Mukamachotsa anthu ngati a Nicholas Dausi, chipani chichitha. Mukachotsa gulu la Nankhumwa, chipani chitha, chifukwa amenewa ndi alomwe anzanu amene akhoza kuthandizirani pa mavuto. Ndiye lero chisankho chili kumapeto kuti tichite, kwatsala miyezi yochepa kuti tichite chisankho. Lero muzinena kuti ayi, DPP ichita zinthu zogona. Ichita zinthu zogona bwanji? Inachita kale zinthu zogona zija timakuwuzani ife Akalindozi. Tikamanena kuti inu Akalindo ndi Anamiwa ndinu anthu achamba, timanena zinthu ngati zimenezi. Tikamanena kuti ndinu anthu omwe ma drugs, timanena zinthu zake ngati zimenezi. Tikamanena kuti ndinu anthu osaphunzira, munazodya ndalama zaulere ku State House ndi Peter Mutharika, timanena zimenezi. Lero musabwere pano mauza Malawi kuti ayi, ndinkakuwuzani. Mmauza kuti chani? Zopusitsazo. Tidakuwuzani mbuye mosemu kuti Peter Mutharika sangakhale mtsogoleri, wakalamba. Inu mmakana. Kodi akamati munthu wakalamba amabwereranso ubwananso ngati, Wakalamba, wakalamba. Ndiye ngakhale inu mwakakamira mtunda wopanda madzi, lero ndi izi. Ndiye musathayeko kumeneko kuti muzikhala ngati kuti DPP simuikonda. Pano mupusisa Malawi kuti ndamene mmanena zona. Iyayi, mmayipusisa ndinu DPP. Mmanena kuti ayi, MCP muigonjetsa ndipo silamulira zaka 5. Ndiye pano momoti zaka 5 zikutha zachakwera, le pano muzibwerera mbuyo kuti ayi, a DPP simukondana, mukadeni kukhala malo amodzi. Kodi iwe ukamakakamiza kuti anthu amene akhala mamodzi, cholinga kwenchani? Ngati unalephera iweyo kuti watumikira Malawi ngati bungwe, ife tinakuwuza kale, Kalindo, kuti yangoyambisa chipani chako. Namiwa, iwe Mtenyiwa, Bakili Muluzi TV, khani pa mzimu muyambitse chipani chanu. Ndipo ngati muona kuti simungakwanitse kutsogolera Amalawi, khani kumene ku DPP ko muwauza Amalawi kuti mwala ku chipani cha DPP, osati muzapusitsa Amalawi zopusa zanuzi. Lero tifuna tikutsimikizireni, ngati mmanena mmayenda mbali zoona kuti ayi, Chakwera adzabera masankho, aa, koma inu mudadzibera nokha masankho. Chakwera awina masankho awo awa mwachilungamo, chifukwa kuti one, ku DPP ko munachuka mbuli, abulutu, zitsiru za anthu, mmapusitsana, mmapeka mabodza nokha, mabodza omwe nkumani nkumanamiza Amalawi kuti ayi, iyayi, amanena zimene zinthu MCP. Mwatulutsa makalata pambuyo papa kunena kuti ayi, Peter Mutharika ali ku South Africa, ali kuchipatala. Omwenu mubwera pa Zodiac nkumene kuti ayi, Peter Mutharika ali bwinobwino, ali ku Page House. Cholinga muzapusitsa Malawi kuti ayi, chifukwa choti Peter Mutharika amadwala nchifukwa kuti sanakapangitse misonkhano. Zimenezo zauchisiru. Ife timaziwa mabodza anu omwe. Ife sitingazimvere zamabodza zimene machita anthu a DPP. Mukupeza mumvetsa zimenezozo? Muzipusitsa nokha nokha lomwe, muzipusitsa nokha kwa zimbuli zalo zosaphunzira. Nchifukwa dziko la Malawi lidatsogoledwa ndi Peter Mutharika, munthu oti ku sukulu sadapite, kumanamiza Malawi kuti ali ndi ndi professor. Koma professor akadakhala professor kuti ngazero, akadamachita zimezi? Mbuli ene inatheleme mwina tikamanena tu Bingwa Mutharika kuti anali professor, it's okay, koma uyu anali bulutu. Nchifukwa Peter Bingwa Mutharika samafuna kuti Peter Mutharika adzalamulepo dzikoli. Analephera kulamulira udindo weniweni wa Unduna wa zamaphunziro, kulephera kuyendesa unduna wa zamaphunziro, maphunziro mkulu pasi iye Bingu wa Mutharika, Peter Mutharika. Ndiye lero tizinena kuti ayi, Peter Mutharika adzakhale president wa dziko. Anamuyesapo, zamkanika 5 years. Magwifuna kugwiritsa ntchito smart Tipp-Ex kuti abwerezenso. Amalawi anakukanani inu. A Bon Kalindo, musapusitse anthu. Antanyiwa, musapusitse anthu. Inu kayakula Shumba, musapusitse anthu. Laitoni Mangoji, musapusitse. Namiwa, musapusitse anthu. Nokha mwagwira mpweya wonunkha, mwagwira mpweya wonunkha, mwadzigwitsa nokha. Mabodza amene mapanga akukubwererani. Zopusa zimene za Malawi salola Peter Mutharika ka chipani cha DPP chilamulenso dzikoli, ayi. Malobino akupumula lero, alipe sakuphedwa. Koma kungoti DPP ilowenso mboma, Peter Mutharika in other way, ndekuti na amene amapulula malobino ndi zikhulupiriro zake, poti paja chamati mwakutholo kunda afiti, mwina matupa amaja amakadya, mwina amakadya chifukwa amanena yekha kuti anthu akutholo ndi okhwima. Ndi ife Amalawi, anthu okhwima, amfiti, omadya maliro, omadya anthu akumfa, omagwiritsa ntchito zizimba za malobino, ife sitiwafunanso mdziko lino. Amalawi, tiye tichenjere. Zisankho zimene zikubwera apapasi zikudziwikiratu kuti Chakwera awina, ndipo awina ndi landslide. Nchifukwa akuyesetsa, amayesetsa china Bon Kalindo ndikufuna kugwetsa Chakwera, koma wazakanika. Lero asakhwete, lero asatembenuka, akhale komweko, akhale komweko ku DPP ku. Asamanamiza mapo kusitsapo kuti ayi, chifukwa MCP ifuna iwine masankho pa 16 pano, ndipo mapeto ake azizane kuti ayi, ine ndatembenuka, nimakuthandizani inu aChakwera. Kulibe zimenezo. Inu khani komweko, anthu onunkha inu, kamtundu kalomwe koyipa kwambiri, kanthu kosa mtundu osakonda dziko lake, mtundu woyipa, anthu osasamala.